tanyoe tinggai dalam dunia nyoe, berlombalah dengan sehat. Orang kaya berlomba sesama orang kaya. Sabe-sabe kaya geuh nyang keu berlomba. Bék gak puroh tanyoe ureuëng gasien. Hana bahan tanyoe ngon taikot. Ureuëng kaya berlomba dengan infak. Orang miskin berlomba dengan kesabaran. Ureuëng alim berlomba dengan menyebarkan agama. Geutanyoe ureuëng hana sapeue na, ho yai puroh, yue pri papak idong teuh. Ha, jadi papak nyang na ureuëng ikot lomba teuh puroh droe keunan. Ha, paleng kureueng jeuet keu peunonton. Ma meunyo han sép ngon kai puroh lé tanyoe sidroe treuk. Ha, geu ureuëng main bola, 'oh watée ka cidra ngon, nyan puroh ju ilée beulang kasoe, nyang penting beusép ngon. Itanyoe uroe nyoe teungoh tamita cara ho rot taikot perlombaan nyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng hana sapeue na, beuyakin bak tajak mita. Hasil nyang geutanyoe mita geubri hasil lé Allah. Nyoe ka hék teutajak putra geujok lé Allah. Kalau Allah sudah benar memilih kamu orang yang baik, maka Allah akan meyakinkan dalam hatimu kamu itu selalu penuh dengan kejahatan. Artinya geutanyoe deuh takalon aib jiwa teuh. Pat tanda tanyoe ka geutueng dalam kawan ureuëng gét lé Allah? Meunyoe tatanyong pat tanda, nyan droe nyang jaweueb. Na meuhi ka deuh tanyoe brok akai teuh? Meunyoe gohlom deuh berarti ngon kan? Nyan gohlom sép, gohlom sép panyöt. Nyan sente nyang na bak geutanyoe malab. Meunyoe tajak beuet tatem uroe malam, tamupat pih hana preh cot uroe. Adak teungoh malam jeuet cit, jak-jak aju. Geutanyoe tadeungoe bak beuet, mupat, fitnah, dengki, iri, buka aib gob, nyan dosa. Hana seunang teuh keu ureuëng laén, dosa. Tateupeue nyan dosa, tapi gohlom pat takubah dosa nyan. Berarti gohlom leumah lahé, gohlom ék tacok keusimpulan. Meunyoe lagée nyan mantong cara tanyoe mudeb, bék lé meuninggai ngon. Walaupun meuninggai nyan hana pat tatham. Seumoga geutanyoe disinoe dalam keuadaan keukurangan, peunoh deungon keukurangan, tamohon bak Allah beuneubri keumeunangan geutanyoe, tameudoa bak Allah beuistiqamah geutanyoe bak tamita cara untuk menjadi orang baik.